Fíjense que hace rato yo también compartí incluso en nuestras redes sociales algo que a mí me parece pues por demás brutal y escandaloso, que es la manera en la que los estadounidenses están percibiendo esto, ¿no? La forma en la que pues les indigna la situación actual porque Trump fue grabado cabeceando con los ojos cerrados, literalmente roncando mientras se realizaba una reunión oficial en la Casa Blanca el 7 de noviembre del 2025. Fue cuando se reportaron estas imágenes que han indignado, por cierto, mucho a los Estados Unidos, justo cuando las filas en los bancos de alimento en Cleveland, en Chicago, en Houston, pues alcanzan niveles históricos porque se suspendieron de golpe todos los pagos de los programas SNAP, que es el que subsidia la comida para más de 42 millones de estadounidenses. Y no por un error administrativo, sino que es pues por una decisión directa de su mismo gobierno. El mismo presidente que les vendió la idea de que estaba reconstruyendo a los Estados Unidos para hacerlo grande otra vez, pues literalmente está dejando morir de hambre a 12 millones de niños, 42 millones de personas en total, mientras él se sienta a dormir en su silla